noorte hääl oli see, mida loeti. Kui oli lõuna vaheaeg ja me läksime sööklasse sööma, siis noorte hääl oli ikka ka olemas. Ja me oleme kogunud informatsiooni ja vaadanud noorte ja vanemate hulgas, kus tänapäeval informatsiooni kätte saadakse. Sest televisioonist otsib informatsiooni umbes 19%, ajalehtedest umbes 19%, aga enamik inimesi 62% otsib informatsiooni just internetist. Noorte hulgas on see protsent kõrgem, umbes 80% hulgas noortest kasutab internetist. Ja vanemate hulgas umbes pooled, umbes 50%. Ja H3, miks just H3, et H tuleneb inglisekeelsest sõnast hand. Ja kolm sellepärast, et kolm käekujuga viibeldakse rahvusvahelises viipekeeles kaamera. See siis tähendab käekaamerat tegelikult, see H3. Seal edastatakse kurtide uudiseid rahvusvahelises viipekeeles. See on flash message. Me tegime lampikud kleidid. Ja tellimustööd tulid meile salmus. Ja selles sõidis töötas kokku 4 töötajat. Ja erinevad kumbes ja tehtud pilt, et miks seal inimesi nii palju on. Et mindi välja Toompea juurde fotot nägema. Kahju, et nendel piltidel ei ole aasta arvu taga, sellepärast ei ole võimahatus. Ikka see pilt on pikal tänaval tehtud. Ei ole Nõmme tänaval. Ta nimetati tol korral punaseks nurgaks. Vabal ajal inimesed käisid siin kokku, nad olid hästi huvitatud ja nad vaatasid kõik koos televiisorid. See televiisor ei olnud mitte avatud alati, vaid see keerati kapi sisse lukku ja kui inimesed olid podcastega. Thank you.
Thank you.